Pining mesen lang lapen kaprek kaprek paklang pon dopik jo lasi. Hadak abangke la aluhi atum kepado kepasang adim lo, lapu an sitame dolo kedamtang apor. Lapen ladak sitame kopi ma nangtum amen chinilo, kedamtang apor lang ilo. Pile le thodon atum non abangsi jo selam pon bom lang tangte lang hedi, nonsi fitting po labangso kedamtang apor sitame kadokave ta chinilo, labangso ahem amen ke lake Jambili Alir. State abang kedamtang apor lo, labang second state lo, kadokave ta chinilo mati di. Lasi labangke selfie point pu bon don atum jo. La sitame pining ma paprek chat lo, selfie point lapen si don atum jo. Lasi kedamtang apor ta dak lom dak ta selfie point lo, ajaga sitame thepik an lo, banduri thetan an lo lapen kulat. Kardom Karbi Anglong Karbi Anglong kelang rat don, jasemet pet pini abangke neli non kedo ke lake Rasinja Aklam lalo. Kadokave aphanta isi good news lo lapen ke isi jasemet pet dak prekjek prekjek ason pining puthot keklang pon ladak keselam pon sitame mepik theklonglo. Pini non neli vanglo, kadokave nangtum aphan sitame paklang pon. Kaprangsi paklang lake hapu ke state lo lapen kedamtang apor labangso sitame pining mesen lang lapen kaprek kaprek paklang pon dopik jo lasi. Prekjek prekjek kaselam dopik lasi details neli do-an nangtum aphan paklang ponpo. Lapen kadokave Karbi Anglong kelang rat do-an aphan sitame neli chesel kangtung lalo. Jasemet pet jo la sitame shop repairing laplo lapen mini stage paklangpo kadokave aphan sitame. La Rasinja Aklam along jasemet pet hedi Dongmukak along. Tangte don atum nanglang non neli details nangpaklang lapo. Hadak abangke la aluhi atum kepado kepasang adim lo, lapu an sitame dolo kedamtang apor ason thak lake mini stage lo, open stage lo, hadak abangke jo model Vongmu lapuson hedi, Kangja lapuson ahem si selam pon don atum jo dia. Lapen hapu kulat lapen pine pine dopik lo lapu hedi, lapen lapu an sitame aphrang ason thak si selam ponlo, lapen ladak sitame pine ma masa po paprek pon chat lo labangso ahem sitame. Ja, PWD ta hoto hoto. Anparke jo la sitame kedamtang apor kadokave ta chinilo. La kopi ma nangtum amen chinilo, kedamtang apor lang ilo mati di. Jo. Lapen prekjek prekjek non kaselam dopik lang nangpaklang ponpo, kopi pi ahormu si kaselam ma la sitame. Lapen la sitame kedamtang apor ke tangke lang, pining pen abangke chek pen selam pon si di. Non bonai pon bom don atum jo, neli adung an paklang pon. Jo, don atum jo bong si kaselam lo jo, lason si prekjek prekjek jo. Pining pen sitame hedi, alir alon mepik hangjang lo, Rasinja Aklam along hedi. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame paklang ponlo, nangtum selfie mate photo chen-ik longpo, jo ahem sitame ladak selam pon bomlo non, jasemet pet. Penang ahormu jo, selam pon bomlo. Jasemet pet chini pon longlo, labangso amen ke lake Jambili Alir thodon atum non abangsi jo selam pon bom lang tangte lang hedi, nonsi fitting po labangso kedamtang apor sitame kadokave ta chinilo, labangso ahem amen ke lake Jambili Alir tho, kedamtang apor ketang tichet labangso pen non abang patang ponpo, pining abangke chek pensi patangpo be, jasemet mo kedam kevangji apor abangke angko cement pensi alanglitum permanent bonaipo. Lapen second stage abang halai ke lo, labang ke second stage lo, kadokave ta chinilo mati di. Lasi penang ketheklong ateng pulo tangte ketangtang si ke-onglo, arnisi apharman cholo mati di, lapen ako kaprek kaprek do, nangpaklang pon thu bompo. Lasi Karbi Anglong arat do-an sitame chesik non, lapen ke jasemet pet ketang si ke-onglo, lapen kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame isi pachini lalo, pining pen abang kaprek, aphi-ong kaprek ong asonsi ilitum mane neli abang thek-am longlo, nangtum tame mo abang de chinikpo. Tangte don atum details nanglang non paklang pon thu bompo tangte. Labangke selfie point pu bon don atum jo. La sitame pining ma paprek chat lo, selfie point lapu pensi room pen dampo, neli angsong a-room delo, athe ingtui mati di mo nangtum le humri dam-ik non. Lapen non next halabangke adung paklangpo, labangke Lor Chuti thodon atum, lasi adung tangte lang, la sitame paklangpo. Karbi aphurkimo mate Karbi atomo along kedo labangso akumlin lake Arnam lo, ili Arnam lo, Karbi Arnam lo, Lor Chuti thodon atum, laso akumlin ke hedi, Lor Chuti amon akumlin tho. Kedamtang apor ladak hala Silvong Muni pini si selam, Silvong Mu abang non hini-ik lo, non abang labangke Lor Chuti thodon atum jo. Lasi kedamtang apor ta dak lom dak ta selfie point doji bon, non selam bomlo tang-et lang. Details kechengsi arni nangtum aphan details nangthan pon longpo, non ta tangte lang jo selam pon bomlo. Lor Chuti thodon atum labangke jo. Langmepik hangja. Lor Chuti tho jo. Labangke la kedamtang apor Silvong Mu hedi labangso kaselam. Labangso thepai alongsi selam ponlo pining sitame hedi. Lapen alir alon dopik hangjang lo, pining an ke hedi jo. Langmepik lo, ajaga sitame thepik an lo, banduri thetan an lo, lapen kulat sitame dopikji, lapen specialist ladak aluhi atum kevang ta doji, lasi penang Karbi atum aphan ta si birta keme lo, pining pen abangke, lasi paklang ponlo don atum. Tangte don atum pini abang neli nangtum paklang pon pupru lo, lasi mo next kechengsi, puja kechengsi arni mate Karbi Youth Festival kechengsi arni. Lalo, dekha so arni nangtum aphan details ta paklang pon thulappo, pini abang ke just nangtum aphan coming soon pu hisap hedi, lasi pini ke la-ansi paklang pon thekthotlo, lasi jo. Non neli dak pen dambomlo, Lorchuti pu labangso akumlin arum pensi dambomlo. Tangte don atum, langmesen te like, comment, share non lapen kadokave sitame kelang longverji aphan nanglitum bell icon sitame ber iknon lapen nangtum fresh iknon lapen nangtum che-share iktha, chepachethang iknang Karbi hian sitame hedi. Non malom neli kopi apotsi vlogs kevanvedet ma pulo tangte lake ihi sitame lam juno chepangja, ihi sitame angko kopine problem, lahai problem do ojong masi hedi. Neli lason ning hanghe masi kadokave aphan sitame che-share kangtunglo, lasi neli selam ledet lalo. Sorry lo, kadokave aphan sitame Karbi Anglong arat do-an. Next theklongverji aphan, lasi hirjume nangpidunlo, Karbi Anglong arat do-an. Tangte choro pal, bye bye.